nan zei khan nan don nan tho ṭha maw? Eh, Pathian zaangfahnak tein tuzing cu kan tho ṭha hi. Eh, ka kan sa nan man rat. Eh, khampatin kan ra. Cuti na ṭhut ni tah zei thlen nan law nan harsa tuk Kan maw? ṭhut to ning hi kan har ta ngai. Atu lio le bang cu hi ka capa hi a dam hoi lo. Ka channel in lunglawm tein kan don hna. Ka channel hi subscriber zong khi tlawmte kan si. I a tam deuh ka channel i video ka vun sermi pawl hi cu ka khualtlawnnak le ralzaam bawmhnak kan tawlrelnak pawl kha an si. I a hlan ah khan cun The Chin Post ah khan ka video tam deuh kha cu kan upload. Asinain tutan ahcun hika ka channel hi nifatin in upload tuah khawh video tuah khawh ka rak i zuam lai. I khual ka tlawnnak video pawl ka rak tuah lai. I khual ka tlawn lo caan ah hin kan ram chung i thawngpang le zeitindah ramchung le ramleng Mizoram siseh hmundang ka dang i kan thawngpang theih awk a tlakmi tete pawl he sharing ka rak in tuah hna lai. I tutan zong ah hin Khampat khua nih an tonmi harnak video pawl he zei ka ti lai upload ka van tuah lai video ka rak tuah lai. I nifatin te bakin video ka rak tuah lai caah khan ka video na uar phun hna a si ahcun subscribe te rak ka tuah piak ve law cuticun ka video he na rak hmuh peng lai. I kannih Laimi hi Laiholh tein news chimreltu zong hi kan nei lo tu tiang ahcun i nifatin bakin daily news a chim khotu zong kan um lo. I Kawl ah khin cun a tam tuk Kawl i an chimmi hna cu YouTube ah khin vun zoh u law a tam tam tuk. Asinain kannih Laimi hi kanmah le kan thawngpang hmanh hi kan i chim kho lo. I cu tikah khual ka tlawn lo caan i kai dinh caan ah hin a bik in Lairam thawngpang siseh, cun Laitlang chung i video tete an sermi pawl zong kha a herh si ahcun react zong kan van tuah chih te lai. I tutan ah cun Khampat atu Khampat an dirhmun a chia ngaingai. Khampat he zuan hnawh a hau dingmi dirhmun an phan. I Khampat he miphun ai cawh bakmi khua an si. I a hmat ṭit in a hmat cheuh tiang an um. I kanmah Hakha Thantlang lei an um deuhnak hi a hmat li si. I a hmat li hi nizan kan i chawnh ning tiang ahcun a hmat li hi phu hnih hrawng in a tam deuh ka ti lai cu, mi tam deuh an dirhmun khan an vun chimmi si. Phu hnih deuh hin kan i ṭhen an ti. I phu khat hi Kalaymyo Tahan lei ah hin an tlizam i a dang phu hi Naka ram Mualsawm timi le Lamka lei khel deuh ah khin an tlizam hna. I tutan ni bawmh a vun ka halmi hna hi Lamka lei i Malsawm khua le a pawngkam khua i ral a zammi hna nih hin bawmhnak an van ka halmi si. I an video file zong hi an rak ka kuat i an video file zong hmunkhat ah kan zoh te hna lai. I an harsatnak kong pawl hi video kan vun zoh hlan te ah vun chim hmasa ning law ṭha men lai dah ka ti. I ral an zamnak hi atu in thlakhat leng si cang. Thlakhat leng si i a cheukhat khat cu hnipuan fan eih siseh ti le rawl zong kha ṭhahnem deuh tein ai phurh khomi, ai ken khomi zong kha an um. I a cheukhat kha cu an taklawng bak in zeihmanh ken manh lo bak in a tlizammi zong kha an um. I cu tikah tutan ah thlakhat leng an vun rauh cang tikah hin kha ei awk din awk an i kenmi zong kha an i za ti lo. An i za ti lo tikah harnak kha tam ngaingai an tong i hika hin an zamnak hmun le hma te he tlawmpal te van zoh van zoh tuah hna usih law malsawm si hika hin annih an zamnak khua hi malsawm le lazang Lazang timi ah an um i dawng zali le dawng zanga karlak hrawng kan si lai an ti khika lei a zammi khi. I khika khi Nagaland ram a si tikah khin mah tein ai ukmi, mah tein a dang tein a um vemi pine an si Kawlram chung cu an si ko natein. I khi tikah khin an harsa tuk ve an ti anmah khuami le rammi hrimhrim kha an harsa hrimhrim. I facang cawk awk te pawl zong hi a har ngai. Anmah atu i an zamnak khuate le bang ah hin cun phaisa neih zong ah hin facang cawk ding um lo an ti. I an dirhmun kha khika anmah rammi hrimhrim kha an rak harsa cia cang. I ralzam an vun si chinchap tikah cun an harsa chinchin ka ti lai cu. I umnak ṭhutdirnak tu hi cu khuami nih khan nan duh ning paoh in um u tiah an ti hna. Zeihmanh kan in bawm kho ṭung hna lo i nanmah le nan sarem ding tein nan duhnak hmun ah i sawh u law inn zong dir u. Kanmah khuami bantuk te bak in khuasa ve u um ve ko u tiah an kan ti an ti. Khuami tu cu an ṭha ngai. An lungput zong ṭha tuk an ti asinain anmah khuami hrimhrim kha an har ve tikah khan khi bawmhchanh lei kam kha cu an hei bawmchan kho hna lo. I cuticun mau inn tete khan an i sak hna i mau inn tete in chungkhar chungkhar te khan an um hna i cu mau inn an i sakmi te pawl he a cungcih he muka sirpalin te khi an i cih hna i cheukhat kha cu sirpalin muka ai cih kho lomi zong kha an um. I kha ai cih kho lomi pawl kha ruah a sur zongah a sur ning bak in um, ni linh si le a linh ning bak in an tuar. Cuti bak cun khua an sa an ti. I atu ka van chim bang khan ei le din kong ah lungrethei ngai an um tikah khan anmah lei i upa pakhat nih khan zeiti tal in dik khua rak kan khan pi law kan duh ko ti kha pehtlaihnak an rak ka tuah i keimah nih khan cun zeihmanh tuah khawhmi kha ka nei lo natein hika hin kan miphun hmunkip ramkip ah ummi nih khan nan sia herh i an zawn nan ruah hna si ahcun pehtlaihnak te zong comment ah ka chiah lai i bawmhchanhnak ka pek khawh si. I an umnak hi Lazang le Malsawm hi a tam bik an si i facang cawk duh ahcun Lamka timi ah hin va kal hau an ti. I Lamka hi nifatin te kha motor a tlungkalmi a um ko tiah khan an rak ka chawnh ding cu si. Le hika hin anmah khuami he ralzaam he tikhan harsa in an um i anmah khuami hrimhrim zong hi si le ai zawtfah ton caan zongah hin an harsa ngai i zei ka ti lai i thlopbulnak te pawl hi a har ngai. I Khampat khua Doctor Van Van Rum an timi hi a um ve cuka cun i khua hnih bak kha Lazang le Malsawm khua bak ah amah bak nih cun a thlopbul hna. Tulio cu fur a si zawtfah tam tlangrai hei ti a tam ngai. Kha kan zawtfah caan ah khan Dr. Van Rum nih an kan zoh cawk ti lo an ti. Cun Dr. Van Rum zong cu si le ai a herh ve tikah si le ai hrimhrim kha kan i za lo an ti. I minung hi 500 in 600 karlak hrawng kan si lai an ti. A tam an tam tuk. I cu tikah amah lawng nih kha tei ti lo. I kha zawtfah ton caan le kha bantuk pawl harnak ton caan ah khan zei kan ti lai van zuan hnawh ding bak khi van zuan hnawh bak khi kan hau ko ti kha an upa te nih cun an ka ruahmi si. I zei paoh si ah hika hin an video hi kan vun zoh lai. I an video hi phone te khin vun thlau u ka ti hna i an phone kha a ciang kuang tuk lo i maw si hnga khi a maw pah ka vun edit ṭhan i fiah deuh in ka vun edit ka ti ko na te khan a fian lonak te kha um nain a biapi kha cu an aw an hmurka an aw an kha si lai cah khan an aw tu kha thangpin ka rak tuah piak hna. I ka hin kan vun zoh lai an video kan vun zoh tikah hin tlawmpal te hrilhfiahnak tete zong kha ka vun neih chih ṭhan te lai. Se tu cun video kan vun zoh hna lai. Hika hin an video cu kan vun zoh hna lai i atu i kan vun zoh hmasa dingmi hi kan naupa mipi ralkap a si. A ke a bulmi a si. Amah konglam te hi tlawmpal tein hi kan van zoh hlan te ah hin vun chim ta ka duhmi cu anih hi 2025 khan a ke pul cang ai hliam cang kan ti lai cu. I atu tiang hi keṭuh kha an ser kho lo. An ser khawh lo tikah khan keṭuh kha duh tuk ve keṭuh neih kha a hawile dang le Atu amah bantukin ai hliam vemi dangdang kha cu keṭuh te pawl kha an nei dih a ti. I a nu le pa kha a hauh peng hna, ka nu le ka pa keṭuh rak ka tuah piak ve u Aizawl ah tuahnak um ko ee tiah khan a kan ti peng an ti. Asinain a nu le pa nih khan zeihmanh an neih ve lo tikah anmah an umnak in Aizawl tiang kal tlunkalnak ding Lanseih hmanh khi an nei lo. An dirhmun kha chia ngaingai. I ramdang lei bawmchantu ka u ka nau ka ti chungkhat sahlawh zong kha an nei ve bak lomi kha an si. I bawmh halnak kha kan thei bak lo i cuticun hna kan hnawh peng i ngaihchia ngai in tihin kan um ko e tiah thawng an ka pek ning cu si. Kan vun zoh hna lai. Mah hihi Cung Bawi Thawng si. RCDF i mipi ralkap rianṭuanmi si. Thonghnih le kum 25 November thla ah khan Panta raltuknak ah tete hin a ke bom nih a puah hnawh i nihin ni tiang siamnak zong an nei lo. Ketuh te van i bunh kho seh law cu ṭha thil ṭha tuk si ko hnga nain nihin ni tiang ketuh te zong ah zeihmanh ai bunh kho lo. Mino te le situng le kutsamh khomi nan um si ahcun kut van sam cio law miphun le ram ca rianṭuanmi bantuk tete kut ke tlamtling lo ummi hi bawmhchanh khawh hi kan rian cio si ti kha kan thinlung ah i ruah cio hna usih law bawmhchanh khawh cio van i zuam hna si ti kha van chim ka duhmi si tampi ka lo. Amah hi Khampat Ahmad le RCDF mipi ralkap rianṭuanmi si ti kha thawng a theih. Ka pu na tho ṭha maw? Tho ṭha he. Zei thlan nan law? Khoika lei thlan nan van rak? Sila khoika lei khua nan khua khoika lei thlan nan van rak? Nan ṭhut to ning te zei thlan nan law? Kan nu pak ko a. Sila sila sila. Kan har tuk. Kan chim tam hme wala chim ve lo. Cucu zeitin ramdang lei hna te bawmchantu nan nei maw? Koi bang ke bang ke se. Mah he ka pu he khampa te van ram mi si. Zeihmanh nei mi nei lo. Atu he ral kan zam lang thlakhat reng lo si cang le ei awk zong nei lo. Tete hin bok hmanh tha hmanh a tam kho lo. Bawmchantu ramdang zeihmanh bawmchantu zong nei lo. An sa ngaingai, bawm an herh ngaingai. Thlacamnak zong in rak bawm cio hna u law dam te le ei awknak tlamtling te hmuh khawhnak ding ah khan thlacamnak in kan bawm ti kha tlawmpal te van chim ka duhmi si. Cun kan naupa hi nang zeitin tha lam ha kha zeitin dah sini si? Mipi ralkap ka si le mipi i vennak le i dohnak in kai hliam ve ko hi le i thlopnak zong sii dinnak zong ka nei ve lo ko hi le Puan a tangmi zong kai chuh kho rih lo. Zei ding hna ka si ṭung le. Mai he kan naupa he NUG le mipi ralkap rianṭuanmi si. Nizan tini te ah khan hliamhma tuar le tete hin sikhan kalnak zong nei lo, atu he a kual zong ai chuah rih lo. Tete hin zeitik hla sikhan kalnak ding he phaisa ka hmu la ti awlok chung umtu he lungrethei ngai um. A rauh hlan te a hma zong ai chuah lo cu si ko lo le cun bawmh herh ngaingai. Ani cu miphun le ram ca rianṭuanmi si. Tete kha tlawmpal te sining te tlawmpal va chim ka duhmi si. Eh, ka pi na tho maw? Eh, kan dam kan tho thai eh. Eh, tha tha tha. Van in le ka duh la zeitin. Nan ṭhut to ning zei thlan nan lawh khoi kan nan rat. Khampat a mat leng kan hong le eh kan ṭhut to ning cu kan harsa ko. Ralhrang kan cu kan thilri zong kan i lak manh lo, kan ei ding zong kan i lak manh lo le tin kan takfang kan hong le he kan harsa ri le mai te he ngakchia he vei he kan si tung le he lak chung te khua chai sak ko he. Ei ding zong ve po kan harsa ba lak te. Oh, kan harsa ri le mai zeihmanh cu kan hong tek tung le zeihmanh cu kan i lak manh hna lo te. A rannak paoh cun seihnnak kan kawl le kan zaam le hi zeihmanh ei awk lo ti kan um ko hi. Zeitik in thlarau na hung zam di? Atu thla hnih hrawng na si rua. Ha, cuti si ahcun amah hi company a hung zammi a si. Atu ah thil zeihmanh van i ken manh lo. harsa tein cun khuasa le hmailei nunnak ding zong hi an lung thei bak an si. Cucaah cun atu ramdang in bawmchantu zong zeihmanh an nei lo. Tete hin atu le rual he te khua sa an sa lo ti si ti kha te kan chim ko si kha ai lawm tuk ne Ka pu ve nan dam ṭha maw? Nan tho ṭha maw? Tho ṭha ko hi, kan dam ṭha ko hi. Khoika lei thlan nan man rat? Khampat in. Nai nan zamnak ni zeidah hlawt si cang? Thlakhat rang tia lo hi. Nan ṭhutto ning te zei thla nan lo? Kan ṭhutto ning he kan har pa ko, kan hong ka zei tu man cu kan mah te zong kan zam kho lo, mi nih lak chom, cycle i kal chom kan si le. Bel le kheng zong kan i phurh man lo, zeihmanh zong kan i phurh man lo. Mi hlanh chom lawng te, muka zong phurh, muka cawknak zong nei hlah, eidin zong nei hlah. Takhan hi fangfak tang khat te kan ai ah khua nih an kan bawm le te cu kan ei rih la eh cu kan zei dah kan ei te hnga he tin dah kan um te hnga. Si si si. Kan umnak hmun zong cu zoh ko lo hi hin a nawn nok tuk tak ve la tin kan hei khua kan hei sa ve hi. Si a mai ka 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 pu le he khampat i ral hong zaam mi si. Na ei le din zong zeihmanh ne lo zeihmanh van na lak man lo. Ral hong zaam tikah tute hin in bawk camnak zong zeihmanh nan nei lo. Ramdang in bawmchantu zeihmanh an nei lo. Hiti tein khua an sat tikah zeitik an kir lai theih si lo, zeican kan um lai theih si lo caah bawmh an herh hringhran ko ti te kha an simi tlawmpal te bang chim khawh si kan ruah lo. Eh, ka bual nan dam ṭha maw? Zei ṭha na lawh? Ka papawr hna he ka paw a chawngmi hna kha zatu zing cupawng hna ka van kal kho le deuh in tlawmpal cu ka van i ning ngai, ka thaw hna ka van sawh khawh ngai cang. Khoika in dah na van rat? Khoika in dah na van rat? Khampat in. Khampat in kan van ra le ti hin ka hmun te ah hin Bungsang rip ah hin ti hin ral kan zaam le kan um le atu hi kan pa zong cu dam lo tuk le thlopnak zong kan nei lo. Awlokchong in ti hin kan um ko. Le bawmchantu zong kan nei bak lo le Pathian ti ko lo cu ahohmanh bawmchantu zong kan nei lo le hi kan si ko hi. Si, almai hi kan pu hi khampat i van rami si. Atu ah ralzamnak in a dam lo, a zaw i sikhan piahnak zong a nei lo. Tete hin na tong te tuar a tuar i cucaah cun Pathian sinah a dam khawhnak dingah thlacamnak in bawm hna si ti kha zapi nan dihlak theih in ka van chim duhmi si tampi kai lawm. Papa te bia kan duh le khoikan sa nan hon nan hong zam lak hi khoikan sa nan rat. Khampat hmai din kan hong zam ko hi. Si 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 tha tuk. Asila na thuto ning te thlen lo. Thuto ning he kan i mangan dam lo sa te kan ti lo ne kan kan har sa ngai bom san tu la pakhat hmanh kan kan nei lo le kan har ko hi. Si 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 tha tuk. Si a ve peng si a Pathian nih Pathian sin tu thla cam hna la te Pathian nih zei paoh a tha bik khua khan ko la do ha. Si Mah hi ka pa hi khapa te ral hong zaam mi si i a hong zaam atu ral kan zaamnak hi atu hi thlakhat le cheu hrawng si cang. Zeihmanh thilri zong na lak manh lo. Zeitik i kan kir khawh lai theih si lo. Bawmchantu zong ramdang zeihmanh nei lo. Mi a harsa taktak i a nungmi an si. Le cucaah cun thlacamnak zong in bawmh kan herh. Phaisa chaw le va zong in mah le ti khawh tawk cio in bawmh awk a neimi nan um si ahcun bawmh khawh a si ti kha tlawmpal te an dirhmun tlawmpal te va chim ka duhmi si tampi ka lawm. Eh, nan zei khan nan don na tho tha maw? Eh, Pathian zaangfahnak tein tuzing cu kan tho tha hi. Eh, ka kan sa na man bat. Eh, khampat in kan ra. Cuti na thutto ni ta zei thlan nan lo nan harsa tuk Kan maw? thutto ning hi kan harsa ngai. Atu lio le bang cu hi ka capa hi a dam hoi lo. Sekhan ah um kal peng a hau mi si a thin phing a pawpi phing a thin hna cu a rawk viar le cutete cun khua kan sa le tu hi thlopbulnak zong nei lo tein hi a tuar tein kan tuar ciammau le Awlokchong kan um ko hme cu ee. Se a le mah hi kan kan naupa hi atu a dam lo ngai le thlopbulnak zong nei lo ramdang in bawmchantu zong nei lo tete hin aa tong te tur tur caah Pathian sinah a damnak ding siseh zeimaw a herhmi phaisa zong siseh bawm khomi nan um ahcun bawmh khawh si ti te kha keimah nih tlawmpal te kan chim ka duhmi si kan. Tutan ni video cu cu vial in ka van donghter phot lai. I an ka kuatmi kha atu i kan van zohmi kha si. I kan i fiang pah ko lai dah ka ti. I khika lei khampat lei kong he pehtlai in a herhmi thil dangdang pawl hna thil thar hna a um i video file hna an rak ka kuat ṭhan ahcun kan rak langhter ṭhan te lai. Nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka nei.